preuve d'un formalisme assez spécifique. Les cloches. Entends les traîneaux dans le vent, cloches d'argent, et quel monde éclairé de joie nous annonce leur doux chant, comme elles tintent dans l'air glacé de la nuit, quand les étoiles parsemées aux cieux scintillent allumées en un délice cristallin. Gardons l'accord, en écho des runes du Nord, avec les cloches surgissant, les cloches tintinabulants qui font ding, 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 dong, de leur éclat qui passe et va, cloches au vent. Du mariage entend les accords, ô cloches d'or, et quel monde ivre de bonheur nous annonce leur transport. Dans l'air embaumé de la nuit, quel délice à travers ce bruit, ces notes transmuées en or, d'un seul accord, comme un chant liquide et flottant, jusqu'à l'oiseau qui, l'écoutant, dévore des yeux la lune. Oh, de ces purs fragments de bruit, quel mélodieux jaillissement énorme et vibrant surgit, comme il s'accroît, comme il demeure en l'avenir, et comme il dit, quel ravissement nous conduit au balancement, au martèlement des cloches ding, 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 des cloches ding, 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 dong, au rythme lent, carillonnant, cloches au vent. Entends les cloches du tocsin, cloches d'airain, et quel récit noir de terreur clame le rappel sans fin. Dans l'air tressaillant de la nuit, quel effroi monte de leurs cris, d'horreur ne pouvant plus parler, mais seulement hurler, en grand chaos, dans un appel tonitruant, demandant grâce à l'incendie, aux sourds, au frénétique feu, dans un combat plein de folie, et bondissant plus haut, avec un désir sans espoir, menant un stoïque combat pour siéger, ici ou jamais, aux côtés de la lune pleine. Oh, les cloches dans le vent, quelle terreur dit leur chant de désespoir. S'entrechoquant, sonnant, hurlant, quelle horreur d'elles se répand jusqu'au fond de l'air palpitant du soir. Mais qui l'entend reconnaîtra, aux cris stridents et éclatants, quand le danger vient et s'en va. Distinctement, tout lui dira, dans le tumulte et la discorde, quand le péril monte et s'abat, avec le flux et le reflux de la colère du tocsin qui fait ding, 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 dong, de ces clameurs, de ces éclats, de ce tocsin. Entends les cloches de l'enfer, cloches de fer. Ah, que de solennelles pensées guident leur chant monocorde. Dans le silence de la nuit, c'est bien d'effroi que l'on frémit, quand leur mélancolie menaçante s'accorde. Car chaque son qui vogue au vent naît de la rouille de leurs flancs et gémissant. Et quant au peuple, oui, le peuple, habitant de la haute tour, les exilés, et qui sonnant, d'un ton monotone et voilé, s'enorgueillissent de rouler un fardeau sur le cœur de l'homme. Ils ne sont ni hommes ni femmes, ni des brutes, ni des humains, ils sont des goules. Et leur roi, c'est celui qui sonne, et il roule, un péant des cloches de fer. Son cœur joyeux vogue dans l'air au péant des cloches de fer. Il danse avec des cris d'enfer, gardant l'accord, en écho des runes d'or, avec le péant des enfers, cloche de fer, gardant l'accord, en écho des runes du nord, avec les cloches de l'enfer qui font ding, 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 le sanglot des cloches de fer, gardant l'accord, sonnant le glas, écho joyeux des runes d'or, avec les cloches de l'enfer qui font ding, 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 avec leurs battements de fer, qui font ding, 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 dong, avec des chants si gémissants, cloches de fer.